Abih bang met wa, ayŏng adơi plei pla ƀuôn sang anih tơjĕ, gơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê. Biă mă ñu lĕ tơ pơhing gơmơi mơđung lĕ jing mơ̆ng 6 mông, lĕ truh dơ̆ng 9 mông, dah 12 mông. Samơ̆ mơ̆ng mơi dŏ anih anai hmâo tơlơi gun đăp biă met wa, anŭn jing hrơi anai lĕ jing tlam anai lĕ mơi mơđung hmâo 5 mông anai, kơ lăm thưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta truh kơ tơlơi mơđung dơ̆ng truh 6 mông, lĕ dơ̆ng truh 8 mông, truh 9 mông. Kơ tơlơi mơdah tơlơi pơhing anai kơ tơlơi grăp hrơi. Anŭn gơmơi tui sem lăng hmâo lu ayŏng adơi, lĕ dơ̆ng hmâo lu tơlơi pơhing, răm thưr mơ̆ng trang xã hội anai lĕ, anŭn wơ̆t ayŏng adơi tơm ĭt mơsĕ mơ̆n. Kơ tơlơi rŭng truh ƀơi lŏn ala anai. Anŭn tơlơi rŭng truh anai lĕ hiư̆m pai ta ƀuh, ta ƀuh lĕ abih bang bruă hơdră mơ̆ng yua kơ tơlơi mơnuih ƀu thâo tŭ jum, ƀu thâo khăp kơ tơdruă. Anŭn kơñăm mrô sa gơmơi kiăng yit lê biă met wa ah, gơmơi ƀuh ră anai lĕ tơlơi pơhing anai lĕ. Anai ñu lŏn čar Việt Nam, Cộng sản anai lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh. Ƀơi tơpul mă bruă gah hội nghị ASEAN mơ̆ng anai pơ anăp, lĕ dơ̆ng wơ̆t ling čar mơkŏn, kăn tŭ ư lĕ mơ̆ kơ ñu. Yua ƀă yua dah abih bang bruă kơ tơlơi ñu ngă, lĕ mơ̆ng hăng lông lu mơ̆ng tơlơi phiăn, lĕ mơ̆ng tơlơi bruă mă ñu lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi gưt hăng tơpul ƀuôn gŭm ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum gơmơi kiăng yit lê anai, gơmơi hmâo rup lĕ dơ̆ng video, mơtă hăng tơlơi ană ƀuôn sang ta sem ƀuh. Tơlơi arăng mơdah đĭ, tơlơi ră ruai. Tơlơi pơhing iâu TPC anai lĕ ră ruai kơ bruă Campuchia anai hăng Yuan anai yua mơ̆ng pă kơbiă. Hơnai lĕ ƀu brư̆ mơnuih Campuchia kiăng trục xuất hĭ ƀing tơpul Yuan. Mơ̆ng anih Campuchia, Phnom Penh, lĕ djŏp kring Campuchia, tŭm hmâo tơpul Yuan. Ană mơnuih ƀu ƀơ̆ng ƀơ̆ng anŭn anŭn, lĕ dơ̆ng ñu tơ biă lĕ abih, ƀu kiăng dŏ ôh. Mơ̆ng anŭn mơ̆ hmâo kơ tơpul ƀing kơnuk kơna ƀơ̆ng yua Việt Nam. Trần Quang Lưu. Lĕ dơ̆ng ƀu kiăng jum ôh, ñu lĕ yua dah mơnuih tơlơi ƀu ƀơ̆ng ƀu tơpă lĕ, hăng tơlơi djơ̆, hăng tơlơi phiăn luật quốc tế lĕ. Anŭn ta ƀuh lĕ tơlơi anai hiư̆m pă, ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Ñu ƀu kiăng jum glaĭ ôh lĕ. Anŭn hơnai lĕ mơ̆ng tơlơi arăng đặt câu hỏi kơ bruă Campuchia hăng Việt Nam, mơ̆ng đưm đă hlâo dêh hơdip hrŏm hơbĭt, tơlơi ƀu ƀơ̆ng anai rai, tơlơi sĭ mơnai, tơlơi hrăm hrăm ar, ƀôdah tơlơi djru anai rai lĕ. Mă tơngan hơbĭt mơsĕ ayŏng adơi đôč. Ƀu hmâo pơkah phung mơsĕ hăng thŭn 2025 anai ôh. Anŭn mơi hmâo sa video yua tơ ƀuôn sang, brơi sem hmư̆ lĕ dơ̆ng lăng tơlơi video anai, rup pơhiăp anai. Mơi brơi lăng mơi wa, ƀuh tơlơi pơhiăp anai, tơlơi Yuan. Từ Phnom Penh đã khiến cả khu vực Đông Nam Á chấn động. Chính phủ Campuchia chính thức thông báo kế hoạch trục xuất toàn bộ người Việt Nam không có giấy tờ hợp lệ, một hành động được xem là chưa từng có tiền lệ trong quan hệ giữa hai quốc gia láng giềng. Lý do được đưa ra là Việt Nam từ chối cung cấp viện trợ khẩn cấp giữa lúc Campuchia đang chìm trong khủng hoảng kinh tế và bất ổn chính trị nội bộ. Thoạt nhìn, đây có vẻ là một quyết định hành chính mang tính nội bộ, nhưng thực chất ẩn sau thông báo ấy là một cơn địa chấn chính trị, phản ánh sự rạn nứt nghiêm trọng trong lòng quan hệ Việt Nam-Campuchia. Một mối quan hệ vốn được xây dựng qua nhiều thập kỷ với không ít hy sinh, giờ đây lại bị thử thách nặng nề bởi lòng tự ái dân tộc, sự thiếu tin tưởng và toan tính quyền lực. Trong nhiều năm, Việt Nam luôn là một trong những đối tác chiến lược quan trọng bậc nhất của Campuchia, viện trợ, đào tạo nhân lực, hỗ trợ hạ tầng và hợp tác an ninh. Nhưng khi Campuchia rơi vào Yua anŭn yơh mơ̆ng kơbiă, mơ̆ng pă kơbiă, tui ƀuh, ta ƀuh lĕ tui ñu pơhiăp rơđah dŏng pơmă mơ̆n wa. Yua dah abih bang bruă mơ̆ng Campuchia hăng Việt Nam lĕ mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Tơlơi mŭt tơma anai rai, tơlơi ƀu ƀơ̆ng, tơlơi hrăm ar, tơlơi ling kơhan anai dih lĕ hrŏm hơbĭt yơh, tơlơi pơhrăm anai rai. Samơ̆ pă kơbiă Campuchia hmâo kơ tơlơi hil nač ƀroh tơ ñu. Kơbiă mơ̆ng Việt Nam ƀu thâo kiăng ƀu jum ôh tơgơ̆. Lĕ bưp tơlơi kơnap, tơlơi rŭng răng, tơlơi lŏn ala kơnap, lĕ dơ̆ng tơlơi blah ngă. Sa ƀuăt brơi, sa boh tơlơi hiăp kăn tŭ jum tơgơ̆ lĕ mơ̆n. Yua anŭn Campuchia hơnai hiư̆m pă lĕ. Ană mơnuih Việt Nam dŏ pơ anai dŭm rơbăn dŭm pô kơ mơnuih weh dŏ pơ anih Campuchia anŭn. Samơ̆ ñu ƀu hlâo dlăng lĕ. Anŭn yơh. Tơlơi phiăn Campuchia ñu dŏ pơtrŭn hơdră. Lĕ dơ̆ng kiăng tơbiă dŏ abih mơnuih Việt Nam ƀu hmâo hrăm ar, lĕ dơ̆ng wơ̆t hmâo hrăm ar mơ̆n, ăt tơbiă mơ̆n ƀu kiăng brơi dŏ lŏn čar kơ ñu anŭn ôh. Ñu ƀu năng ôh hơdip hăng lŏn čar kơ ñu anŭn. Yua anŭn pă. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh hơdră anŭn Việt Nam anai mơ̆ng anai pơ anăp. Kơ tơlơi anai. Kơbiă mơ̆ng tơlơi ngoại giao sel. Tơdah ñu ƀu thâo mŭt tơma, lĕ dơ̆ng ƀu thâo gưt, mơ̆ng tơlơi phiăn tơlơi ƀu ta čar ƀơi ƀu ƀơ̆ng, lĕ dơ̆ng Campuchia ñu nao hăng tơlơi phiăn kăl, hăng tơlơi luật quốc tế. Lĕ dơ̆ng Campuchia, tui ih ƀuh Hun Manet, suă hĭ tơlơi hrăm ar, yua hră, yua khua, kơ tơlơi, yua khua kơ tơlơi hrăm ar, kơ tơlơi lịch sử Việt Nam, hăng Campuchia. Laih tơ ƀu brơi ană ƀiă, laih kơnung djuai čĕ čĕ hrăm hăng tơlơi phiăn ôh. Yua dah Campuchia lĕ ƀu djơ̆ dưi yua mơ̆ng Việt Nam ôh. Tui Việt Nam ñu lĕ Campuchia tơlơi dưi yua mơ̆ng Việt Nam. Gum blah yua Khmer Đỏ anŭn. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă. Abih bang bruă anŭn arăng lăng lĕ lịch sử hơdră mơ̆ng đưm đă mơ̆ng pă tơbiă. Mơnuih Campuchia mơ̆ djai. Jing tơbiă mơ̆ng Việt Nam rơsĭ rơsĭ. Anŭn mơnuih Campuchia lĕ djai yua kơ tơlơi, yua plư tơdruă ană ƀôn sang djai, ană ƀôn sang mơ̆ tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu čut. Anŭn tơlơi dưi anŭn lĕ ñu lĕ yua tơbiă mơ̆ng ñu. Yua anŭn hăng anai mơ̆ng hrăm ar, mơ̆ng tơlơi jơlan lông anai dih lĕ. Arăng ƀu tŭ ư tah tŭm tơlơi pơhiăp Cộng sản Việt Nam ñu tŭm ƀơi anih Campuchia, laih dơ̆ng tơlơi hrăm ar, laih tơlơi wơ̆t tơlơi hrăm ling kahan, wơ̆t tơlơi kơ tơlơi mŭt tơma tơlơi đa rê lĕ ƀu hmâo dŏ đom ƀơi anih Campuchia ôh. Anŭn yơh tơbiă ta mĭn ta lăng đưm đă ta hlâo pơ Hun Sen. Bơnai Yuan ñu dŏ. Pơ kơnung djuai ơi yă ñu đưm đă ta hlâo dih ăt dŏ Yuan mơ̆n. Ñu mŭt tơma đa rê hŏk mơak mơai, tơlơi hơdip ƀơ̆ng anŭn yơh. Samơ̆ truh ră anai ta ƀuh yơh. Jing ană čô čĕ Hun Sen, ană ƀiă ñu hơnai lĕ. Jing lăng kơ bruă Việt Nam, ƀu hmâo tŭ yua ƀơi anih Campuchia ôh. Yua anŭn hơnai lĕ arăng ruăč tŭm glaĭ abih bang, tuai glaĭ glông, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng mơ̆ng đưm đă ta hlâo kơnơ̆ng Việt Nam, Campuchia hăng tơlơi luč lŏn ala, luč kyâo pơtâo, luč kơ tơlơi kơnuih, yua tơlơi truyền thống Yuan yua phong tục tập quán kơ ñu đôč ƀu hmâo đĭ pơhiăp ôh jing. Kơnơ̆ng Việt Nam ñu nao dŏ ƀơi anŭn kơnơ̆ng ñu nao prai kơ tơlơi čut čur lŏn čar Campuchia đôč. Anŭn mơi pơsem sem hmư̆ tơlơi tlen dơ̆ng mĕt wa. Cảnh bế tắc tài chính, xung đột biên giới Thái Lan leo thang, chính quyền Phnom Penh đã đặt trọn kỳ vọng vào Hà Nội như một người bạn, một người anh em có thể giang tay giúp đỡ. Thế nhưng, sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Việt Nam chọn cách giữ vững lập trường trung lập, từ chối viện trợ trực tiếp, một quyết định có thể đúng về nguyên tắc, nhưng lại sai lầm về mặt tình cảm. Từ góc nhìn của Campuchia, đó là một sự phản bội, một dấu hiệu cho thấy Việt Nam đã quay lưng trong thời khắc khó khăn nhất. Còn từ phía Việt Nam, đó chỉ là một lựa chọn thận trọng, tránh bị cuốn vào vòng xoáy xung đột khu vực, nơi ranh giới giữa giúp đỡ nhân đạo và can thiệp chính trị vô cùng mong manh. Nhưng tiếc thay, hai cách hiểu khác nhau ấy lại dẫn đến một cuộc khủng hoảng ngoại giao chưa từng có. Thông báo trục xuất không chỉ là một hành động trả đũa, mà còn là một lời tuyên bố chính trị đanh thép, gửi đi thông điệp rằng Campuchia không còn chấp nhận vai trò ảnh hưởng của Việt Nam trong khu vực. Đó là sự khẳng định chủ quyền, nhưng đồng thời cũng là một biểu hiện của sự tuyệt vọng khi một quốc gia bị dồn ép trong khủng hoảng kinh tế và quân sự buộc phải tìm một vật tế thần để chuyển hướng dư luận. Và đáng buồn thay, những người Việt không quốc tịch lại trở thành mục tiêu dễ bị tổn thương nhất. Đây chính là ngòi nổ của một chuỗi phản ứng dây chuyền nguy hiểm. Làn sóng chỉ trích Việt Nam nổi lên ầm ĩ trên các phương tiện truyền thông Campuchia. Các nhóm dân tộc chủ nghĩa nhanh chóng lợi dụng sự kiện này để khơi dậy tâm lý bài Việt, biến một vấn đề nhân đạo thành công cụ chính trị rẻ tiền. Trong khi đó, tại Việt Nam, dư luận sục sôi phẫn nộ và lo lắng, đặt ra câu hỏi liệu lòng tin giữa hai nước đã hoàn toàn tan vỡ. Từ góc độ quốc tế, giới quan sát nhận định rằng Campuchia đang chơi một ván cờ mạo hiểm. Việc trục xuất hàng chục nghìn người Việt không chỉ đe dọa gây ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo tồi tệ, mà còn làm lung lay hình ảnh của Campuchia trên trường quốc tế. Hành động này có thể được hiểu như một sự leo thang chính trị nội bộ khi chính quyền cần tìm một kẻ thù bên ngoài để tập hợp dân chúng trong bối cảnh bất mãn kinh tế gia tăng. Ở chiều ngược lại, Việt Nam rơi vào một thế khó xử chưa từng có. Nếu phản ứng quá mạnh mẽ, tình hình có thể leo thang thành đối đầu trực diện. Nhưng nếu giữ im lặng, hàng chục nghìn người gốc Việt sẽ bị bỏ rơi giữa làn sóng thù địch. Đây là một bài toán vô cùng nhạy cảm, đòi hỏi sự cân nhắc kỹ lưỡng giữa lòng nhân đạo và những tính toán ngoại giao. Hà Nội cần phải vừa bảo vệ công dân của mình, vừa tránh tạo ra cái cớ để Campuchia cáo buộc can thiệp. Từ góc nhìn phân tích sâu sắc, cuộc khủng hoảng này là hệ quả của ba yếu tố chồng chéo lên nhau. Thứ nhất, sự suy yếu kinh tế và xung đột quân sự khiến chính quyền Campuchia mất Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi hơdră kơ abih bang ayŏng adơi met wa. Ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anai lŏn biă mơ̆ng tơlơi lŏn čar. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ dram ƀơ̆ng huă, wơ̆t kơ tơlơi mơnuih mŭt tơma kơ tơlơi ƀu gum gôp djơ̆ tơlơi pơhiăp ôh. Ƀu tơlơi pơlir ôh tơlơi pơhiăp. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ tơm ƀing mơnuih ană ƀôn sang mơnuih Việt Nam dŏ ƀơi anih Campuchia hiư̆m pă ta ƀuh, ta ƀuh lĕ mơ̆ng tơlơi ru, tơlơi rŭng, hăng tơlơi huĭ hyưt ƀôdah hiư̆m ƀơi kơ hơdră. Yua dah hmâo tơlơi phiăn Campuchia hmâo ký, hmâo ƀuăn laih ñu iâu ký sắc lệnh kơ trục xuất abih bang mơnuih Việt Nam dŏ, hlơi mơnuih Việt Nam dŏ ƀơi kơ anih Campuchia. Wơ̆t hmâo hră, lĕ wơ̆t ƀu hmâo hră, kơ tơlơi anai yơh, mơnuih Việt Nam, kơnuk kơna Việt Nam hiư̆m pă ñu pơmĭn kơ ană ƀôn sang, kơ ñu pô dŏ ƀơi anih Campuchia anŭn. Anŭn tơbiă anai tơdah mơ̆ ñu ngă tơ anai hiư̆m pă. Ƀing mơnuih ñu trục xuất klĕ tăm yơh, tơlơi rŭng răng, tơlơi ur. Ƀơi anih Việt Nam, yua Việt Nam ƀu hmâo tơlơi kơnuk kơna ƀu thâo khăp, ƀu thâo jum kơ mơnuih hăng tơlơi mă bruă, hăng tơlơi keh kăl. Tui ta ƀuh hiư̆m pă, yua kơ tơlơi ñu tơbang kơ čar mơkăn, jĕ giăm ñu ƀu djru tơ mơ̆ tơ čar Thái anai. Ataih tơm kơ wang km ƀơi. Samơ̆ ñu djru. Lĕ ruă ruê gum gum pit. Pơ mơnuih Campuchia ñu hơdip mơ̆ng rai brơi brơi hơdip nao rai, ai jai pit. Tơnap pit, pui ƀơ̆ng pit mơ̆. Samơ̆ hmâo tơlơi truh hiư̆m pă. Ñu ƀu djru pơhiăp brơi ôh. Prưh brơi thơ anŭn. Yua anŭn Campuchia ră anai ñu mă tơlơi anŭn, ñu ƀuh tơlơi anŭn Việt Nam ƀu hmâo tơlơi hiam ôh. Leh dơ̆ng tač hĭ, ƀu kiăng tŭ jum ôh, leh truh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu či mă klĕ guai, pơkơpă klĕ guai Việt Nam hăng Campuchia, Campuchia kiăng mă klĕ ƀơi anih lŏn Sài Gòn. Anŭn ta sem lăng tơlơi rŭng truh mơ̆ng anai pơ anăp lŏm ta ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rŭng răng, prŏng prin mơ̆ng anai pơ anăp pơpă. Mông anai Jrai New Free hlăm jing mông bơni ta ƀă lŏn ala, sem lăng mơ̆ng mơnit mông tơ̆ ƀơi ta đĭ krăp rơmông, ană ƀôn sang sem lăng. Bơni abih bang.